Ministru Justisa kolabora ho ministériu relevante sira no organizasaun naun-governamentál sira hodi fó tratamentu ba prizioneiru ne'ebé sofre moras mentál. Dadus hatudu iha prizaun sira rejista mós dadur balun sofre moras mentál. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, Ministériu Justisa servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, no organizasaun naun-governamentál sira hodi fó tratamentu ba dadur sira ne'ebé mak sofre moras mentál. Dadur sira ne'ebé sofre moras, com certeza, politikamente, iha Servisu Reinsersaun Sosiál prizaun sira iha Becora, iha Gleno, no mós iha Suai, ita iha Ministériu Justisa sempre fó asisténsia ba iha sira. Oinsá maka Diresaun Polítika Justisa, liuhusi Diresaun Nasionál Servisu Reinsersaun Sosiál, liuhusi Diretór Nasionál ho Diretór Guarda Prizionais sira ninian halo kontaktu ho koordenasaun institusionál ho ministériu relevantes ba iha asuntu sosiais, karik moras mentais, psikolójika, buat sira-ne'e, entaun ko'alia ho organizasoens naun-governamentais ka instituisaun relevante para atu bele fó apoiu, asisténsia konforme sira ninia problema sira ne'ebé sira hasoru. I segundu pontu, hanesan asisténsia ida regulár ba iha ita ninia rekluzu sira, ke normalmente ida-ne'e sira hetan asisténsia regulár husi governu, tanba bainhira sira ninia saúde afetadu, sira iha obrigasaun para atu bele hetan tratamentu ida dignu, hanesan mós ita sira hanesan umanu. Problema sira-nia restrisoens hela de'it iha prizaun buat ketak ida, tanba responsabilidade aktus ne'ebé sira halo. Mas hanesan tratamentu umanu, ita fó nafatin priviléjiu ne'ebé hanesan ho sidadaun sira seluk, bainhira sira sofre moras ka saida. Mas ita-boot sira hatene katak dala ruma buat hotu-hotu, ita-nia espetativa ideál hanesan ne'e, mas iha terrenu dala ruma iha kurang iha ne'ebá, kurang iha ne'ebá, kurang iha ne'e. Entaun hirak ne'e hotu sai hanesan razaun sira para ita, mas ida-ne'e la'ós sai razaun para atu bele halo impedimentu. Tuir dadus husi Diresaun Nasionál Servisu Prizionál no Reinsersaun Sosiál Ministériu Justisa, iha tinan 2024, dadur 16 mak sofre moras mentál. Iha Konstituisaun RDTL prevee sidadaun ho defisiénsia iha direitu hanesan mós ho sidadaun sira seluk, no Estadu iha obrigasaun atu promove no proteje sira. Ekipa kobertura, GMN.